YouTube channel wo nai ye tongnai nrao joto mma-mpha takhu mkhu no skangther wo ang khaphang ni khakchangmo yaphaih ou. Khe nrao joto mma-mpha takhu mkhu ya boidesi yo tongnai rao no khupor kta thai thai sa ye khnari choungmo khupor khe bo sei. Tini nokha sal 3ma June tal bosi 2000 bosi 2022 wo Khasnam para ni houhgra rao Kanchanpur ni Forest Department bai akhe SDM bai malai ye tini para wo nobar tatma mai naima ba panda wo khum mphang jate rokom kai naima ba panda wo salai ye zai onglai ye tini yo laphai ou. Mamsing khe, para wo mphang kaham kroi, khum kroi, phol phokra kroi ha sing khe para wo nobar kaham khe mai ya ong ou. Khe brouh mnusu ong tong ye thanng nai ha sing khe khum mphang joto rsuhha tong ye nobar kaham khe mai nai nang ou. Abo ni tate wo tini yo phaikhlai ye Kanchanpur Eco Park wo phai ye boro ni Forest Department pho no tong ou, akhe boro ni ching yo SDM pho no loge wo ruhphreh khaoh ye boro wo chung bai pal tong soing ye boro Khasnam para ni houhgra rao joto rsuhha para ni kaham khe naima ba panda wo watoi lum pantoi lum hing ya khe ye phai ye brao boro wo khum rao jate rokom mphang laphai ou. Are ong mi chung brouh mnusu tongmai nai le tini nobar kaham se nang ou. Nobar kaham le mphang waphang kroi ha sing khe nobar kaham le mai ya. Are ong mi mnusu sori saisto hama nai sing khe mphang waphang kaham khe tong ye bodei khe ye nobar aisai sihphla ye tongmaimo ong ya sing khe mnusu le sori hammai ya. Tormari pho no kroi mai ou, mnusu ni betha khe ye durbol ongmai ou sori rao pho. Are ong ba panda wo Khasnam para ni lugo proja rao ba panda wo choungkhlai choungsa choung ye samung tangnai chini Khasnam para ni tuithai ye tongnai houhgra rao bodei khe choungrung ye tini mphang waphang bodei khe pailai ye tini satung watoi hing ya khe saohthaihlai ye brao tong ou. Ong khe boro wo jate jat mphang brao pho no la ye tuinangmaimo khe ye salai ye zai khe ou. Are ong mi boro wo Forest Department bai akhe bo loge wo tongnai nrao chung joto si ou, boro wo SDM sir pho tong ou, bo khe brao loge wo phaikhaoh ye tini je kaham kaham je nangmo jora wo tuinang di hing ye SDM sir Subhas Acharya ji bung pho no chung no nangkhruhphi ja ye tini Eco Park wo gre khe bini samung yaktham yakbroi no bera ye bung pho phai mi sei. Bo taoh wo khutai khui khe thu tongmo chung nuhmo sing khe bo khe SDM sir sei, Kanchanpur sub division wo ni, bini mmung khe Subhas Acharya ji hing yag ou. Are ong mi boro wo bung pho phaisikhaoh ye je kaham kaham nai ye tuinang di hing ye bung order ri ye bung zai khe khe khruhphimo bai khe no boro wo chung mphang phang 3000 tini mphang boluh boluh khe naima mphang kaham kaham naima boro wo chung no ri yagphi ja ye chung tini yo mailaiphi ha. Are ong mi boro wo khokchui khokpeih khe ye tongnai driver bai akhe Khasnam para ni houhgra rao bai betha khe saohthaihlai ye no ma khe ha. Boro wo watoi bu waphimo bai, watoi bsing bsing phimo bai, are mphi pho chini mma-mpha bura burchuh hano phaiyong sori saisto hamma nai se nangkuhmba hing khe brao joto betha khe ye saohthaihlai ja ye tini kaham khe no boro wo nching yo mailai ou. Are ong mi tre tre location wo tongnai rao no pho sirimchumo le bo sei. Tini para ktang tha sing khe mungha pho kroi mphang waphang bu taiphai la ye nouh tangpai mai ou. Are ba panda wo tre tre para location wo thanngnai rao pho uaingsouh ye nrao ni sub division wo bodei khe saingkhouh ye lalai di. Nrao ni lugo proja hama naima ba panda wo mphang waphang le betha khe nangmo se hing ye nrao joto location juda juda khe taoh wo resettlement para kta juda juda wo ong thanngnai rao no pho bo kautma kchai ruhphi mi sei. Are ong mi nrao joto kaham khe nai ye tong di. Tre bo aini YouTube channel wo ang khupor kta khupor kaham chini ba panda wo ang tuibi phi nai, nai ye tong di. Khakchang ha nrao joto nainai rao no.